זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף י"ג עמוד ב', גאנץ אויבן. אמר רב יהודה בריה דרב חייא, סאו אין די משנה וואס מען האט נעכטן געלערנט שטייט אז הזבח נפסל בארבעה דברים. מען רעדט דא לאמיר זאגן פון א פסח און א חטאת, וואס אונז האבן געזען אין די ערשטע משנה אז א פסח און א חטאת איז שלא לשמה א פראבלעם, און אונז האמיר געזען נעכטן אין די משנה וואס הייסט שלא לשמה, ווען דארף זיין שלא לשמה? עט עני פוינט אין די קרבן, אפילו ס'איז דא פיר מעין עבודות אין א קרבן, די עבודת הדם, ס'איז שחיטה, קבלה, הולכה, זריקה, און עני פון די פיר עבודות, אפילו דריי פון זיי זענען געווען לשמה, אויב איינער פון זיי איז געווען שלא לשמה איז די גאנצע זאך אויס. איז די גמרא וויל וויסן אזוי, אמר רב יהודה בריה דרב חייא, שמעתי, שטבילת אצבע מפגלת, סאו אונז האמיר שוין נעכטן געזען אז די די קאנצעפט פון פיגול, וואס יעדער איינער איז באקאנט מיט די איידיע פון פיגול, פיגול איז ווען א כהן טוט אן עבודה אין א קרבן, און ער האט אינזין בשעת מעשה, ער זאגט אז מען גייט אדער מקריב זיין די קרבן חוץ לזמנו, אדער מען גייט אדער שפריצן די בלוט, אדער מקריב זיין די אימורים, אדער עסן חוץ לזמנו, אדער חוץ למקומו. יא, ס'איז צוויי עלעמענטס, די חילוק צווישן חוץ לזמנו און חוץ למקומו, חוץ לזמנו מיינט אין די צייט, יעדע קרבן האט דאך א טיים פרעים וואס איז וואס איז כשר, אינדרויסן פון די טיים פרעים איז עס פיגול, און אויב איינער עסט די פיגול נאכדעם איז עס כרת, אדער איינער טוט אן עבודה און און דאס איז כרת, און חוץ למקומו איז א אנדערע נקודה, חוץ למקומו איז אז האט אינזין אז מ'גייט עסן אינדרויסן פון די פלעצער וואס מ'מעג עס עסן, אדער מ'גייט שפריצן די בלוט אינדרויסן, דאס הייסט חוץ למקומו. די חילוק צווישן חוץ לזמנו און חוץ למקומו, חוץ לזמנו איז כרת, חוץ למקומו איז נישט כרת. פיין. איצטער, ס'איז דא א רילעישאנשיפ צווישן די מחשבה פון פיגול, וואס דאס פסל'ט א קרבן, און די מחשבה פון שלא לשמה וואס פסל'ט געוויסע קרבנות. רייט? סאו דאס איז שוין די קעיס וואס מ'האט נעכטן געמאכט. יעצט גייען מיר אונז ווערן אינטראדוסן, אונז האבן מיר כנ"ל שם שם געזאגט אונז גיימיר נישט מאכן קיין הקדמה אויף סדר קדשים, אבער ווען אונז אינטראדוסן נייע קאנצעפטס גיימיר זיי אויסרעדן. איז דא, יעצט קומט יום כיפור, יום כיפור ברענגט מען א קרבן, דאס הייסט א חטאת הפנימית, דאס איז אז די די פר פון די כהן גדול איז מען שפריצט מען די בלוט נישט אויף די אינדערויסניגע מזבח אזוי ווי אלע אנדערע קרבנות, נאר אויף די מזבח הפנימי, און שוין די עצם אפילו אינעווענדיג, יא, והזה באצבעו, אחת מלמעלה שבע מלמטה, נאכדעם נעמט גייט די כהן גדול און ער נעמט די בלוט און ער שמירט עס אויף די מזבח הפנימי אויף די פאר קרנות אין די מזבח הפנימי, דאס הייסט א חטאת הפנימי. איינע פון די זאכן וואס די כהן דארף טון ביי די חטאת ביי די מזבח הפנימי, ער דארף איינטונקן זיין פינגער אין די דם און נאכדעם שמירן אויף די מזבח. די תורה זאגט ער זאל איינטונקן וטבל אצבעו בדם, ער זאל עס איין ער זאל עס איינטונקן אין דאס, יעצט די וטבל. ס'איז אן עבודה. ס'איז א נעסעסערי אינטעגרעל פארט פון די עבודה, רייט? אן דעם איז נישט שייך די בלוט זאל אנקומען אויף די מזבח. פרעג איך אייך, בשעת ער טובל'ט זיין פינגער, איז פסל'ט עס די קרבן? איז דאס אן עבודת הדם? אונז האבן געזען אז זריקה, לאמיר זאגן, סאו זריקה, ס'איז נישט פונקט דומה צו זריקה, ווייל זריקה איז די אפליקעישן פון די דם אויף די מזבח. אונז רעדן דא פון א סטעפ פריער, יעצט איז נישט פונקט הולכה אויך נישט, אבער ס'איז אביסל ענדליך צו די הולכה, די גמרא גייט דא דרייען מיט הולכה, לכאורה איז עס אביסל ענדליך צו הולכה, אפשר אפשר איז עס מער ווי הולכה, אבער ס'איז דא אן עבודת הדם אזוי ווי הולכה, און הולכה ביי די וועי האבן מיר געזען א מחלוקת אין די משנה, ווייל הולכה איז. סאו ווי ס'איז אנדערש ווי הולכה איז, אז הולכה איז שייך נישט צו מאכן בכלל הולכה, ווייל דו קענסט שעכטן לעבן די מזבח. דא איז נישט שייך נישט צו מאכן, דו מוזט זיין טובל אצבעו בדם. און ממילא די טבילת אצבע קען שאפן פיגול דעמאלטס, וואס איז אויב דער כהן בשעת די טבילת אצבע האט א מחשבת פיגול, אדער מחשבת שלא לשמה? קען עס זיין א פראבלעם אדער נישט? און מיט דעם קען מען זיין ביזי פאר קווייט א ווייל. לאמיר זען. אמר רב יהודה בריה דרב חייא, שמעתי שטבילת אצבע מפגלת בחטאת פנימית. פיין, בחטאת פנימית מאכט עס פיגול. שמעה אילפא, אילפא האט געהערט דעם הלכה, אמרה קמיה דרב פדא, האט געזאגט פאר רב פדא'נען, איז אמר כלום למדנו מפיגול, כלום למדנו פיגול אלא משלמים. מה שלמים אין טבילת אצבע מפגלת בהן, אף חטאת אין טבילת אצבע מפגלת בהן. ווי שטייט די פרשה פון שלמים? די פרשה פון פיגול מיין איך צו זאגן, שטייט ביי שלמים. הערסט? איז ביי שלמים, וואס איז ביי שלמים אויב די כהן האט געמאכט א טבילת אצבע, און בשעת זיין טבילת אצבע האט ער געהאט א מחשבת פיגול, איז געווארען פיגול אדער נישט? ביי א שלמים. די הערסט מיך אויס משה חיים? אקעי, נאכאמאל. פרשה פון פיגול האט די תורה מגלה געווען ביי שלמים. ביי שלמים אויב דער כהן האט געמאכט טבילת אצבע בשעת מעשה האט ער אינזין געהאט א מחשבת פיגול, וואס איז דעמאלטס? נאר ביי חטאת הפנימי. וואס איז די הלכה? די הלכה איז עס נישט קיין פראבלעם, ווייל דאס איז נישט קיין עבודה ביי א שלמים. און ממילא פיגול עקזיסט נישט ביי טבילת אצבע. איז אויב אזוי, זאגט די גמרא, איז אויב אזוי, איז אף חטאת אין טבילת אצבע מפגלת בה. זאגט די גמרא ויקהל משלמים למדו. אויב דאס איז אמת אז אלץ לערנט מען ארויס פון א שלמים, ומה שלמים שלא לשמה, אין מוציא מיד פיגול, אף חטאת שלא לשמה אין מוציא מיד פיגול. אויב אזוי, פיגול איז דא א כלל, און דאס גייט מען זען אם ירצה השם אין די future, דאס גייט זיין א גרויס חלק פון די היינטיגע, עס גייט זיין מענטשן אין די היינטיגע דף, פיגול איז נאר א בהמה, א קרבן, קען נאר ווערן pure פיגול אויב דאס איז די איינציגסטע פראבלעם מיט די קרבן. אויב ס'איז דא אן existing פראבלעם מיט א קרבן, ווערט עס נישט פיגול. לאמיר זאגן די קרבן איז פסול anyway. פארוואס איז די קרבן פסול? ווייל ס'איז א חטאת. so לאמיר גיין, דא איז דא א חטאת. די כהן האט גע'שחט'ן שלא לשמה. יעצט האט ער געשפריצט די בלוט אויף די מזבח מיט א מחשבת פיגול. ווערט די קרבן פיגול אדער נישט? און דאדורך איז ווערט נישט פיגול ווייל די בהמה, די קרבן איז איז anyway נישט כשר. דו focus סט נישט. הער, פיגול איז נאר אויף א קרבן, א קרבן קען נאר ווערן פיגול אויב דאס איז זיין איינציגסטע פראבלעם, אויב דאס איז זיין issue. אבער אויב ער איז anyway א פסול'ע קרבן ווייל ער איז א חטאת שלא לשמה, איז דעמאלטס איז נישטא קיין פיגול. זאגט די גמרא, אויב אזוי וואלט קיינמאל נישט געדארפט זיין פיגול ביי, ניין אפילו נישט ביי טבילה. איך פרעג דיך, שלא לשמה ביי ביי חטאת איז מוציא א קרבן מידי פיגול? לאמיר עס אנקוקן, לאמיר עס אנקוקן backwards א second. א כהן שפריצט די בלוט אויף די מזבח מיט א מחשבת פיגול ביי א חטאת. איז קען דאס ווערן שלא לשמה זריקה פיגול? זיכער יא. פיין. לאמיר גיין, לאמיר דיך פארציילן א background story. די זריקה וואס ער מאכט, די שחיטה איז געווען שלא לשמה. okay, איז יעצט דא דא א פיגול? ניין. ווייל דאס איז א פסול'ע קרבן. ווייל היות די שחיטה איז געווען שלא לשמה. און ממילא, זאגט די גמרא, אבער איך פארשטיי נישט. ווי אזוי איז שלא לשמה מוציא מידי פיגול? היות אלע פיגול לערנט מען ארויס פון שלמים, און ביי שלמים שלא לשמה איז נישט מוציא מידי פיגול, פארוואס? ווייל שלמים איז כשר. פשט אזוי, ווען דו שעכסט א שלמים שלא לשמה, איז נאך אלץ די זריקה קען מפגל זיין. פארוואס? ווייל שלא לשמה איז נישט קיין פראבלעם ביי שלמים. איז אויב די אויב דו גייסט אייביג נאר זיך צושטעלן צו שלמים, איז דעמאלטס א שלא לשמה איז נישט מוציא מידי פיגול, ביי א חטאת אויך נישט. די גמרא וויל צוקומען צו א point, און אוודאי דאס נישט אמת, אוודאי די הלכה העט זיין אז אויב א חטאת איז געווען שלא לשמה וועט דעמאלטס א פסול'ע קרבן איז אוודאי נישט דא קיין פיגול אויף א פסול'ע קרבן, על כרחך וואס מוזטו זאגן? אז וואס איך לערן ארויס פון שלמים איז אז יעדע קרבן וואס זיין פסולים זענען איז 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 דארט איז שוין נישט דא קיין שלא לשמה, איז אויב אזוי וועל איך אויך ארויס לערנען אז יעדע קרבן וואס זיינע עבודות זענען איז דארט שייך פיגול. די גמרא זאגט אלא מאי אית לך למימר מרבויי דקראי קאתיא. אז מען לערנט ארויס פון פון שלמים, אז מען לערנט ארויס פון יא, מען לערנט ארויס, ס'איז נישט צוגעבינדן צו שלמים, אזוי, מען לערנט ארויס, טאקע אפשר פון שלמים, אבער מען לערנט ארויס פון א ריבוי פון די פסוק אז פיגול איז נוגע ביי אלע קרבנות, און אויב פיגול איז נוגע ביי אלע קרבנות איז נישט subject צו הלכות פון שלמים בכלל. און די כלל ביי פיגול גייט זיין זייער simple. מצד אחד איז דא א כלל אז פיגול איז נישט שייך, פיגול איז נישט שייך ביי פסול'ע קרבן. וואס מאכט א קרבן פסול? יעדע קרבן האט אנדערע rules, לאמיר זאגן א חטאת שלא לשמה מאכט אים פסול, איז אויב די שחיטה פון א חטאת איז געווען שלא לשמה, איז יעצט די זריקה איז נישט קיין פיגול, פארוואס? ווייל ס'איז א פסול'ע קרבן, א שלמים on the other hand, ווי שלא לשמה איז נישט קיין פסול, איז יעצט האסט געמאכט זריקה לחיים טובים ולשלום, די זריקה איז געווארן א פראבלעם פון פיגול, און יעצט פאר די same reason איז אויב טבילת אצבע וואס exist נישט אלץ אן עבודה, אויב א כהן האט געמאכט א מחשבת פיגול ביי טבילת אצבע ביי א שלמים, און די הלכה איז אז דער קרבן איז נישט קיין פיגול ווייל טבילת אצבע איז נישט קיין עבודה ביי שלמים, on the other hand א חטאת הפנימית ווי טבילת אצבע איז א necessary integral part פון די עבודה, איז אוודאי איז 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 ער דארט פסל'ען ווייל וואס איך פיין. אמר רבי אמר רבי אמר ר' יהושע בן לוי, בעליה זו שמעתי, איך האב געהערט אין די עליה. I guess, וואס מיינט עס אין די, אין די הויז ווי ער איז, כאילו אין די פלאץ ווי איך שטיי, I don't know פונקטליך וואס דאס מיינט. בלי אזוי שמעתי, שטבילת אצבע מפגלת, אז אצבע, א טבילת אצבע שאפט פיגול. אה, אזוי ווי מ'האט געזען פריער, בשם רבי יהודה בר חייא, שמעתי, ער זאגט אפילו די זעלבע ווערטער, שמעתי א קבלה אז טבילת אצבע איז מפגל. תהא ברבי שמעון בן לקיש, די זעלבע שאלה ווי פריער, כלום למדו פיגול אלא משלמים. מה שלמים ביי טבילת אצבע מפגלת בהן אף חטאת אין טבילת אצבע מפגלת בהן. פרעגט אים צוריק וכי הכל משלמים למדו? ומה שלמים שלא לשמה אין מוציא מידי פיגול, אף חטאת שלא לשמה מוציא מידי פיגול, די זעלבע קשיא ווי פריער אויכעט, אז אויב דו ביסט צוגעבינדן צו שלמים איז דעמאלטס וועט אויסקומען אז א חטאת שלא לשמה קען חל זיין פיגול, און דאס איז זיכער קעגן די הלכה, ווייל א חטאת וואס די שחיטה שלא לשמה, די זריקה שלא די זריקה לשם פיגול, איז איז גייט נישט זיין קיין פראבלעם ווייל ס'איז א פסול'ע קרבן. איז מוזטו זאגן אז אונז זעמיר נישט צוגעבינדן ביי פיגול צו שלמים. און מ'גייט זאגן אז יעדער איינער האט זיך זיין פסולים, אויב יעדער האט זיך זיין פסולים האט יעדער זיינע עבודות. איז די זעלבע קשיא די זעלבע תירוץ. אמר רבי יוסי בר חנינא, און ער זאגט אבער ער גייט נעמען א אנדערע route אביסל, ער גייט זאגן אזוי, הכל משלמים למדו, אלעס לערנט מען ארויס פון שלמים. אבער די סיבה פארוואס, איי אויב מען לערנט אלץ ארויס פון שלמים, איז אויב אזוי א זריקה ביי א חטאת, וואס איז די שחיטה געווען שלא לשמה, א זריקת פיגול וואלט נישט געדארפט זיין א פראבלעם. זאגט ער אזוי, אפילו איך לערן עס ארויס פון שלמים, איך זאג, הואיל וחוץ למקומו פוסל בשלמים. ושלא לשמו פוסל בחטאת. מה חוץ למקומו הפוסל בשלמים, מוציא מידי פיגול, אף שלא לשמו הפוסל בחטאת מוציא מידי פיגול. ער זאגט אזוי, ס'איז נישט פשט אז שלמים האט נישט קיין זאכן וואס פסל'ען נישט ביי אים, ביסט גערעכט, לשמה פונקט פסל'ט נישט ביי אים, אבער איך לערן עס ארויס, איך לערן עס יא ארויס, ער זאגט אזוי, איך גיי צוריק גיין, און איך גיי עס יא ארויסלערנען פון שלמים, און איך גיי דיך, און איך גיי דיך שטופן צו א corner, ווייל איך גיי דיך ווייזן אז איך קען עס יא ארויסלערנען פון שלמים, עס איז נישט קיין פראבלעם, ווי אזוי? איך זאג אזוי, שלמים איז די תורה מגלה אז ס'דא א קאנצעפט פון פיגול. איז די תורה זאגט אז א שלמים איז דא פיגול נאר ווען עס איז דא א clean slate. יא פשט אז דא דא א clean קרבן, די פראבלעם מיט די קרבן איז פיגול, דעמאלטס האט עס א שם פיגול. אבער לאמיר זאגן א שלמים אדער האט מען געטראכט חוץ למקומו. יא וואס דאס איז נישט pure פיגול, דאס איז חוץ למקומו. חוץ למקומו, חוץ לזמנו איז די pure פיגול, יא? so חוץ למקומו איז א פסול. ניין, חוץ לזמנו איז די פיגול פון כרת. so אויב ס'איז דא דא א חוץ למקומו, so לאמיר זאגן די שחיטה איז געווען מיט א מחשבת חוץ למקומו, וואס דאס איז א פסול ביי שלמים. און יעצט ביי די זריקה האט די כהן געטראכט אז מ'גייט עס עסן חוץ לזמנו, איז די הלכה איז עס פיגול אדער נישט? ניין! פארוואס? ווייל היות דא איז דא געווען א מחשבה וואס פסל'ט, איז א מחשבה וואס פסל'ט, מאכט די מחשבת פיגול, איז איז די בהמה שוין נישט eligible פאר פיגול. איז בסדר, יעדע קרבן האט זיך זיינע rules, ס'מוז נישט זיין די זעלבע rules, אבער איך קען ארויסלערנען א חטאת פון שלא לשמה, ווייל א חטאת איז פראבלעם איז שלא לשמה, א שלמים איז פראבלעם איז חוץ למקומו. אבער איך קען ארויסלערנען די idea ביי א חטאת, meaning דו פרעגסט מיך אויב מ'האט געמאכט א שחיטה שלא לשמה, איז לכאורה וואלט עס נישט וואלט יא נאך אלץ געדארפט ווערן פיגול אזוי ווי א שלמים, זאג איך ניין, אזוי ווי א פיגול איז sensitive צו חוץ למקומו, איז א חטאת sensitive צו חוץ צו שלא לשמה, אזוי ווי ביי א שלמים חוץ למקומו מאכט ער די בהמה זאל נישט זיין eligible מער פאר פיגול, אזוי אויכעט ביי א חטאת אין זיין ביזנעס. זאגט די גמרא ניין, איך קען דיך אפפרעגן. פארוואס? אמר רבי ירמי' מצידי תברא, מה חוץ למקומו הפוסל בשלמים שכן נוהג בכל הזבחים. דו ווייסט פארוואס די פסול ביי שלמים איז שטארק גענוג עס זאל שוין נישט קענען זיין פיגול, ווייל חוץ למקומו איז דא ביי אלע קרבנות. תאמר בשלא לשמה שאינו נוהג אלא בפסח ובחטאת בלבד. אלא מאי אית לך למימר, מוזטו צוקומען צו זאגן אז די סיבה פארוואס, ס'איז נישט וועגן דעם, דו קענסט נישט ארויסלערנען ממש אזוי פון שלמים אזוי ווי דו זאגסט, נאר מ'דארף זאגן א rule, א general concept, דבר הפוסל בהם מוציאין לידי פיגול, און דבר המעכב בהם מביא לידי פיגול, הכא נמי דבר הפוסל בו מוציאין לידי פיגול, דבר המעכב בו מביא לידי פיגול, זייער simple. די ווארט איז נישט אז מ'לערנט פון שלמים און מ'איז צוגעבינדן צו שלמים. פארוואס? ווייל חוץ ל, איך קען דיך אפפרעגן, איך קען דיר זאגן אז חוץ למקומו איז unique, ווייל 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 חוץ למקומו איז פסל'ט ביי אלע קרבנות, וועגן דעם קען ער פסל'ן א קרבן to the point אז מ'וועט שוין נישט קענען מפגל זיין די קרבן. מה שאין כן א חטאת, מה שאין כן שלא לשמה, שלא לשמה איז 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 א איז פסל'ט נאר ביי חטאת און פסח בלבד, און ממילא נישט שטארק גענוג צו קענען מוציא זיין א קרבן מיט די פיגול. אויב אזוי איז און ממילא וואלט געדארפט אויסקומען אז שלא לשמה פסל'ט נישט ביי א חטאת, פסל'ט איז נישט מוציא א קרבן מיט די פיגול. אלא מאי, דארף מען טוישן די גדר, און די גדר גייט זיין אזוי ווי מען האט פריער געזאגט, אז פיגול געשעט ווען יעדע, ווען ווען א קרבן איז פסול, יעדע קרבן נישט קיין חילוק וואס ס'איז, עפעס וואס פסל'ט א קרבן, אונז זעמיר נישט צוגעבינדן צו שלמים per se, איז וואס איז מרביע דקרא קאתיא, די rule of thumb איז, עפעס וואס פסל'ט א קרבן, איינמאל א קרבן איז פסול for whatever reason it is, איז ער שוין נישט eligible פאר פיגול. און אויב ס'איז דא אן עבודה וואס איז necessary פאר די קרבן, איז די אזוי ווי שחיטה ביי אלע קרבנות, זריקה ביי אלע קרבנות, אדער טבילת אצבע וואס דאס איז א חיוב דאורייתא, ס'איז א חלק פון די חטאת הפנימי איז מרצה, מוז מען צוקומען צו טבילת אצבע, איז די עבודה מיט טבילת אצבע איז פיגול איז א פראבלעם. קען מען מפגל זיין א קרבן ביי דעם. אמר ר' מרי אף אנן נמי תנינא איז א כלל, כל הקומץ ונותן בכלי, so דאס איז א מנחה, א מנחה איז קמיצה, so די מעשה קמיצה איז אזוי ווי די שחיטה, די מקטיר זיין אזוי ווי די זריקה, די מולך איז אזוי ווי די הולכה, נאכדעם מען לייגט אריין די קמיצה אין א כלי, נאכדעם וואס מען האט ארויסגענומען די קמיצה פון די original mixture, איז לייגט מען עס אריין אין א כלי שרת. יענע אריינלייגן אין א כלי שרת, וואס איז די function? וואס טוט עס דארט? דאס גייט זיין די שאלה דא. בשלמא קומץ אינו שוחט. איז די הלכה איז אז דעמאלטס קען מען עס מפגל זיין. איז איז בשלמא קומץ אינו שוחט. מולך אינו מולך. מקטיר נמי אינו זורק. אלא נותן בכלי מאי ניהו. וועלכע עבודה איז correspond צו ביי עבודת הדם? אילימא דדמיא לקבלה. אזוי ווי דו האסט יעצט געוואלט זאגן מי דמי. התם ממילא. קבלה, די בלוט שפריצט אריין automatically. די כהן דארף סך הכל דארט שטיין. הכא, די מעשה פון אריינלייגן אין א כלי שרת, איהו קא שקיל ורמי. די מענטש, ס'איז אן עבודה מצד די כהן. ס'איז דא דא עפעס וואס די כהן טוט. ס'איז נישט קבלה, די כהן האלט א כלי שרת און ער האלט עס. און די דם קומט פון זיך אליינס. אריינלייגן די קומץ, די קמיצה, אין א כלי שרת, דאס איז אן עבודה פון די כהן. ער איז דער וואס נעמט און לייגט, ער טוט, איך בין מסכים אז די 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 אנדערע האנט כאילו וואס ער האלט, די לינקע האנט, לכאורה, וואס וואס ער גייט אריינלייגן יעצט אין, קען זיין יענץ איז קבלה. אבער אבער די רעכטע האנט וואס ער טוט, דאס איז לכאורה א נייע מין עבודה. דאס איז א unique עבודה וואס איז נאר דא ביי א מנחה. און אויב יענע עבודה איז שייך פיגול, קומט אויס אז ס'איז נישט נאר דא פיגול ביי די standard פיר עבודות, יעדע קרבן אויב ס'איז דא אן integral necessary עבודה איז דא אין דעם פיגול, איז אזוי ווי דארט פון אריינלייגן אין די כלי איז דא א פיגול אפילו ס' correspond נישט איינער מיט די פיר עבודות הדם, אזוי אויך טבילת אצבע, beautiful. זאגט גמרא אלא כיון דלא סגי דלא יהיב, meaning מען מוז טון די עבודה על כרחך עבודה חשובה היא, איז פון דעם מוז זיין ס'עבודה חשובה און אויב אזוי איז שייך פיגול אין דעם, הכא נמי כיון דלא סגי ליה דלא עביד לה על כרחיה. היינו הולכה, איז עס דומה צו הולכה. ניין, בקיצור, ס'איז דומה צו הולכה. ס'איז דומה צו הולכה, meaning אז ס'איז, ס'איז, ס'איז אן אייגענע עבודה. אז ס'איז basically אז ס'איז any עבודה וואס איז on the step פאר צו ברענגען די זאך ווי ס'דארף אנקומען צו די מזבח, הייסט נאך א מין הולכה. יעצט איז עס א סניף פון הולכה, און אזוי ווי ביי הולכה שייך פיגול, איז דא אויך שייך פיגול. עס איז נישט equals completely קבלה, דאס איז די point, meaning ס'איז נאך אן עבודה, ס'איז נאך א הולכה. זאגט די גמרא, basically ווייל אויב נישט, אויב איך זאג עס איז קבלה, איז דעמאלטס האסטו נישט קיין ראיה בעבודת הדם, ווייל דארט איז זיכער נישט קבלה די טבילת אצבע. זאגט די גמרא ניין, לעולם קען איך זאגן דדמיא לקבלה, ודקאמרת הכא ממילא התם איהו קא שקיל ויהיב, איי זאגסטו אז ס'איז נישט דומה צו קבלה ווייל דארט קומט עס אליין, און דא טוט מען עס אליין, כיון דאיתיב במתן כלי, ביידע ווען זיי גייט אריין אין א כלי, מה לי ממילא, מה לי קא שקיל ויהיב. די גמרא זעט נישט אז דאס זאל זיין גענוג א מהותיות'דיגע נפקא מינה אז דו זאלסט קענען ברענגען פון דא א ראיה אז ס'איז נאך אן עבודה, אז ס'איז נישט plain אן extension פון קבלה, און ממילא האסט נישט קיין ראיה פון דא אז דא איז דא נאך א עבודה. גמרא לימא כתנאי, דתני חדא טבילת אצבע מפגלת בחטאת, ותניא אידך לא מפגלת ולא מתפגלת, איז די גמרא זאגט איך האב א סתירה, איז דא איין ברייתא וואס זאגט אז ס'איז יא מפגל, איין ברייתא זאגט אז ס'איז נישט מפגל, איז אויב אזוי איז לכאורה ממש א מחלוקת די גאנצע שמועס וואס אונז האבן יעצט, צו טבילת אצבע הייסט אן עבודה ווי דאס קען מפגל זיין א קרבן, ס'איז א plain ע מחלוקת תנאים. זאגט גמרא מאי לאו תנאי? זאגט גמרא לא, הא רבנן ורבי שמעון, ס'איז מחלוקת רבנן און רבי שמעון. אז וואס? אז רבי שמעון, אז basically די גמרא גייט זאגן אז אז טבילת אצבע איז אן extension פון הולכה, און הולכה שטייט אין אונזער משנה אז רבי שמעון האלט אז הולכה איז נישט מפגל, right? וואס שטייט אין אונזער משנה? וואס שטייט אין אונזער משנה? קוק נישט צוריק, אונזער משנה שטייט. רבי שמעון אומר, רבי שמעון מכשיר בהילוך, אז הולכה שלא לשמה, און ממילא לכאורה פיגול אויכעט, איז נישט קיין פראבלעם, ווייל הולכה איז א unnecessary עבודה, ווייל אז קען שעכטן בצד המזבח. איז די גמרא רבי שמעון, היות דאס איז א sub category פון הולכה, די טבילת אצבע, אפילו דאס איז א יא necessary עבודה, אבער למעשה ס'איז א sub category פון הולכה, איז אויב אויב דער רבי שמעון וואס האלט אז ס'נישט דא קיין פראבלעם פון א מחשבה בהולכה, ער איז דער תנא וואס האלט אז ס'איז נישט מפגל אויכעט נישט. זאגט די גמרא, אי רבי שמעון מאי איריא טבילת אצבע? לויט רבי שמעון איז אפילו נישט נאר טבילת אצבע, נאר כל קרבן, כל שאינו על המזבח החיצון כשלמים, אין בו משום פיגול. איז לויט רבי שמעון איז די גאנצע בהמה נישט דא קיין מצוות פיגול אויף די בהמה בכלל. פארוואס? רבי שמעון זאגט אז any קרבן וואס קומט נישט אן end result, אדער די בלוט אדער די פלייש, קומט נישט אן אין די מזבח החיצון, איז נישט דא קיין פיגול. ווייל ווי די תורה מגלה דינים פון פיגול? ביי שלמים. א שלמים שפריצט מען אויף די מזבח החיצון, מ'איז מקריב אויף די מזבח החיצון. א פר הפנימי איז די בלוט שפריצט מען אינעווענדיג, און די פלייש פארברענט מען אינדערויסן, און נישט אויף די מזבח החיצון, מחוץ למחנה. איז אויב אזוי איז איז די די בהמה בכלל נישט אין די משפחה פון שלמים, און אויב אזוי נישט דא קיין פיגול. איז לויט רבי שמעון, די מזבח, נישט נאר די טבילת אצבע איז נישט מפגל, נאר די שחיטה און די קבלה און די זריקה, any part פון די עבודה איז נישט מפגל בכלל. די קרבן איז נישט eligible פאר פיגול. איז אויב אזוי קען נישט זיין רבי שמעון. זאגט די גמרא, אלא הא בהא רבנן, עס גייט לויט די רבנן. און אויב אזוי לכאורה לימא כתנאי. נו ניין ניין, לא קשיא, כאן בחטאות החיצונית כאן בחטאות הפנימית. אז ס'ווענדט זיך וואס. א חטאת הפנימי, שטייט, האסט דא צוויי ברייתות, ביידע זאגן אז א חטאת, איינער זאגט אז טבילת אצבע איז מפגל, איינער זאגט טבילת אצבע איז נישט מפגל. יעצט, טבילת אצבע איז אן עבודה ביי any חטאת, נישט נאר ביי חטאת הפנימי. ביי אפילו ביי חטאת החיצון האבן מיר געשמועסט, ווי אזוי גייט צו א קרבן חטאת? די כהן גייט ארויף אויף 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 די קליינע כבש, ער גייט ארום אויף די סובב, ער גייט און ער און ער שמירט, יא ער טונקט איין זיין זיין פינגער, א נארמאלע קרבן איז דא זריקה אדער שפיכה, א חטאת איז די וועג ווי מען apply ט די בלוט איז מיט א טבילת אצבע, איז טבילת אצבע איז דא אפילו ביי א חיצון אויכעט, נאר די חילוק צווישן א חיצון און א פנימי איז אז די תורה זאגט נישט ביי א חיצון די מעשה טבילת אצבע, די תורה זאגט אז ער זאל עס לייגן מיט זיין פינגער, די תורה זאגט נישט אז פארדעם דארפסטו אבער איינטונקן די פינגער, יעצט איך פארשטיי אז one plus one equals two, אבער די תורה זאגט עס נישט, מיט דעם וואס די תורה זאגט עס נישט, איז זעהט די תורה עס נישט אלס א חשוב'ע עבודה. ביי חטאת הפנימי זאגט די תורה וטבל אצבעו בדם, איז דארט, די תורה זאגט דאך וטבל, איז דאס אן integral part פון די עבודה, אזא איז ביי חטאת הפנימי וואס די תורה זאגט וטבל, דארט איז שייך פיגול, אבער ביי חטאת החיצון וואס די תורה זאגט נישט וטבל, איז דארט איז נישט דא קיין פיגול. זאגט די גמרא חטאת חיצונית פשיטא, לא כתיב בהו וטבל. איז אויב אזוי פשוט אז ס'איז נישט שייך פיגול, זאגט מען ניין, איצט סלקא דעתך אמינא הואיל וכתיב ולקח, אז די תורה זאגט אז מ'זאל נעמען די דם ביי חטאת החיצון, ואי אתא כופר רמי ליה אידיה, אויב ס'קומט א monkey און ער לייגט ארויף די דם, כאילו און די monkey האט עס געטון פאר אים, יא, וואס די monkey האט געטון איז ער האט זיך אוועקגעזעצט ביי די מזרק, און ער טונקט איין און ער לייגט ארויף אויף די כהן'ס פינגער די דם, דאס איז נישט גענוג, ווייל ולקח מיינט אז די כהן דארף נעמען. אז ואי אתא כופר רמי ליה אידיה. בעי למשקל זימנא אחריתא דארף מען נעמען נאכאמאל דם, ווייל שטייט ולקח און דאס איז נישט קיין לקח, איז אויב אזוי איז מיט דעם וואס די תורה שרייבט ולקח איז כמאן דכתיב וטבל דמי. קא משמע לן, להכא לא כתיב וטבל דמשמע הכי משמע הכי. פשט איז אזוי, די תורה האט געשריבן ולקח אז די כהן דארף מאכן א מעשה אז ער דארף עס נעמען. אבער די תורה האט נישט געשריבן וטבל ווייל ס'איז נישט קיין חשוב'ע עבודה. ווי די תורה שרייבט וטבל למשל יום כיפור ביי די חטאת הפנימי, דארט איז א חשוב'ע עבודה די טבילה און דארט אויב די כהן האט בשעת די טבילת אצבע געהאט א מחשבת פיגול איז אדער א מחשבת שלא לשמה האט ער עס גע'פסל'ט. אבער ביי חטאת החיצון וואס דארט שטייט נישט וטבל אפילו עס שטייט ולקח און ער מוז עס טון בפועל, אבער היות די תורה האט נישט געשריבן ווייל די תורה וויל ווייזן איך בין נישט מקפיד פונקטליך ווי ס'גייט צו. רבי שמעון מכשיר בהילוך. רבי שמעון זאגט אז א מחשבת שלא לשמה בהולכה פסל'ט נישט, פארוואס? ווייל ווייל מען מוז נישט טון דיין עבודה, ס'קען זיין א מציאות אז די עבודה זאל נישט געטאן ווערן, אמר רבי שמעון בר לקיש מודה רבי שמעון בהולכת חטאת הפנימית שמחשבה פוסלת בי, הואיל ועבודה שאין יכול לבטלה. וואס זאגט רבי שמעון? וואס זאגט רבי שמעון? שחיטה, קבלה, זריקה, די אלע זענען necessary עבודות, און ממילא מוז מען טון די עבודה, און אויב די עבודה איז א necessary עבודה, און דו האסט געהאט א מחשבת פיגול אדער מחשבת שלא לשמה ביי די עבודה, איז איז א פראבלעם. אבער הולכה, וואס די גאנצע עבודה האסטו געקענט פארמיידן מיט דעם אז דו שעכסט א טפח לעבן די מזבח, און ממילא הולכה איז א extra credit, און ביי extra credit פסל'ט מען נישט קיין קרבן. זאגט די גמרא, וואס איז א חטאת וואס הולכה ביי אים איז נישט קיין extra credit? א חטאת הפנימי וואס מ'האט גערעדט א מינוט צוריק, וואס די חטאת הפנימי ווי שפריצט מען? חזקי ווי שפריצט ביי חטאת הפנימי? אינעווענדיג איז די, איך פרעג דיך א שאלה, מען קען דאך שעכטן א בהמה אין די אין די אין די עזרה אין די היכל, אפילו עס איז כשר אבער ס'פאסט נישט, יא? so מען גייט עס שעכטן אינדערויסן, וואס דארט די הולכה איז פלוצלינג necessary, אה דו האסט א necessary הולכה, איז יעצט אפילו רבי שמעון מודה זיין אז די הולכה פסל'ט יא. זאגט די גמרא, אבער ס'איז נישט אמת, א מינוט צוריק האט מען דאך געשמועסט, והאמר רבי שמעון כל שאינו על מזבח החיצון כשלמים אין חייבין עליו משום פיגול. און ממילא, ס'איז נישט אמת, מין די חשבון ביסטו גערעכט, אבער די הלכה פונקט קען נישט אויסקומען, ווייל רבי שמעון האלט דאך אז א חטאת הפנימי איז בכלל נישטא קיין פיגול, ווייל ס'איז נישט דומה צו א שלמים, ווייל ס'קומט גארנישט אן אויף די מזבח החיצון. זאגט די גמרא, אמר רבי יוסי בר חנינא, מודה הוא לפסול. ביסט גערעכט א פיגול וועט עס נישט ווערן, אדער פיגול וועט עס נישט ווערן, ווייל די פרשה פון פיגול שטייט ביי שלמים, און any קרבן וואס קומט נישט אן אויף די מזבח החיצון אזוי ווי א שלמים, האלט רבי שמעון נישטא קיין פיגול, אבער פסול וועט עס ווערן. מקל וחומר, ס'ווערט פסול. There's no way אין די וועלט אז א plain ע plain ע מענטש ברענגט א חטאת און דארט די קרבן שלא לשמה פסל'ט. אבער די most sensitive קרבן פון די גאנצע יאר, די קרבן וואס די כהן גדול גייט אריין לפני ולפנים מיט די דם און מ'שפריצט מזבח הפנימי, די קרבן איז נישט שייך פיגול. זאג מיר ביסט גערעכט, פיגול ווערט עס נישט אבער פסול ווערט עס. און ממילא, again, ווען ווערט עס פסול? איז בדרך כלל רבי שמעון האלט אז הולכה, א מחשבה ביי הולכה פסל'ט נישט ווייל ס'איז unnecessary עבודה, און ממילא פסל'ט עס נישט. דא ווי הולכה פלוצלינג איז יא necessary, ווייל מ'קען נישט שעכטן אין די היכל, איז דא די הולכה האט רבי שמעון מסכים זיין אז ס'איז פסול. יעצט פארוואס זאגט רבי שמעון אז ס'איז פסול? מקל וחומר. מה שלא לשמה שהכשירו בשלמים פסול בחטאת. אז שלא לשמה וואס איז כשר ביי שלמים איז פסול בחטאת, חוץ לזמנו שפוסל בשלמים, אינו דין שיפסול בחטאת. זאג מיר דו ביסט גערעכט. איז איך בין מסכים אז חוץ לזמנו וואס איז פוסל בשלמים מוז זיכער פוסל זיין ביי די חטאות הפנימיות. פסיל, יעצט again, פיגול ווייס איך נישט אבער פסיל. זאג מיר אשכח חוץ לזמנו חוץ למקומו מנלן. זאג מיר אי מחוץ לזמנו קען נישט זיין, ווייל מעלה חוץ לזמנו איז קיין כרת. אי משלא לשמה קען אויכעט נישט זיין, שכן נוהג בבמה. ווייל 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 שלא לשמה איז נוהג בבמה אויכעט. חוץ למקומו אבער, נישט שייך בבמה, right? ווייל א במה איז חוץ למקומו, right? מ'רעדט דאך דא ווען בצייטן וואס הוכשרו הבמות. איז חוץ למקומו נישט קיין פראבלעם. איז אויב אזוי ווי אזוי ווייסט די גמרא וויל וויסן ווי אזוי ווייסט אונז אז אויב די כהן גדול בשעת ער האט געטון די עבודה יום כיפור מיט די חטאת הפנימי האט געהאט א מחשבת חוץ למקומו אז דאס האט געפסל'ט אבער קענסט מיך נישט זאגן מ'לערנט ארויס חוץ לזמנו חוץ לזמנו איז כרת קענסט נישט זאגן מ'לערנט ארויס חוץ פון פון לשמה ווייל שלא לשמה פסל'ט אוודאי פארוואס ווייל שלא לשמה איז אויך דא ביי א במה איז אויב אזוי ווי אזוי ווייסט מען אז חוץ למקומו פסל'ט א קרבן? זאגט די גמרא, שלא לשמה במאי נוהג? ווי איז שלא לשמה א פראבלעם? בפסח וחטאת. פסח וחטאת בבמה לא קרבי. א פסח און א חטאת איז נישט דא, איז נישט דא קיין, איז נישט דא בבמה. און ממילא איז קען איך עס יא ארויסלערנען פון שלא לשמה. ווייל איך לערן עס ארויס פון א חטאת, ווייל א חטאת איז שלא לשמה נישט כשר. איי, זאגסט מיך אז א חטאת איז אויכעט נישט קרב בבמה? I'm sorry אז אז שלא לשמה איז א פסול ביי במה, יא אבער ביי א חטאת איז נישט דא קיין במה. איז אויב אויב שלא לשמה איז א פסול ביי א חטאת, זאג מיך נישט אז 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 דאס איז נאר מוגבל צו שלא לשמה, אבער מה שאין כן חוץ למקומו, וואס דאס איז וואס דאס איז נישט דא ביי א במה, איז ער, זאג איך ניין, מען לערנט דאך זיך ארויס שלא לשמה פון א חטאת, און א חטאת און אדער א פסח איז נישט דא ביי במה. איבעית אימא, היקש שלישי, זה חוץ לזמנו פיגול, חוץ למקומו, און ממילא ווען ס'איז נוהג חוץ לזמנו איז אויך נוהג חוץ למקומו, ווייס איך על כל פנים אז חוץ לזמנו, חוץ למקומו און חוץ לזמנו, אפילו לויט ר' שמעון, וואס ר' שמעון זאגט אז ס'איז נישט שייך פיגול ביי די חטאות הפנימיות, עט מודה זיין אז ס'איז גע'פסל'ט. און ממילא די כהן גדול וואס איז אריין אינעווענדיג האט געהאט א מחשבת שלא לשמה אדער פיגול, ביי די הולכה וואס בדרך כלל רבי שמעון האלט הולכה איז unnecessary עבודה ממילא פסל'ט נישט א מחשבה ביי הולכה, די עבודה האט ער מסכים זיין ווייל ס'איז א necessary עבודה. אם תמצא לומר, זאגט רבא, רבי שמעון סבר לה כבריה, רבי שמעון האלט ווי זיין אייגענע זון. אה, די גמרא גייט יעצט מאכן דאס. אם תמצא לומר וועסטו זאגן אז רבי שמעון סבר לה כבריה דאמר בין נדמה למזבח צפון. So דאס איז זייער simple. ס'גייט sound אביסל complicated, אבער ס'איז זייער simple. אונז האבן יעצט געזען, אונז גייען מיר ווייטער מיט די rule אז רבי שמעון האלט אז א עבודה וואס איז וואס מ'האט געקענט פארמיידן איז נישט שייך ביי דעם, א מחשבה פסל'ט נישט. ווייל כ'האב נישט געמוזט טון די עבודה יעצט. So וועגן דעם הולכה בדרך כלל איז נישט דא קיין דאס. און מ'האט יעצט געזאגט ביי חטאת הפנימי אבער, וואס הולכה איז יא necessary, און אונז האבן דאך יעצט established אז אפילו רבי שמעון האלט אז ס'איז נישט דא קיין פיגול אבער פסילה יא דא, איז וועט עס פסל'ען. איז אזוי, אויב רבי שמעון האלט ווי זיין זון רבי אלעזר, יעצט ס'איז דא אזוי, ס'איז דא די מזבח, א קרבן דארף מען שעכטן די צפון זייט פון די מזבח, so אויב דו face ט די מזבח דארפסטו שעכטן, so דו face ט מערב, so דו face ט west, so ווען דו face ט west איז north אויף דיין רעכטע זייט, יא? אויב דו שטייסט אין אמעריקע דו face ט LA, קענעדע איז אויף דיין רעכטע זייט, יא? So, so, צפון איז די רעכטע זייט, so, איינער face ט די קדשי קדשים, די הלכה איז אז א חטאת און א עולה און א אשם, די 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 קדשי קדשים דארף מען שעכטן אויף די רעכטע זייט פון די מזבח, איז די מזבח איז געווען אפגערוקט פון די היכל, די space in between, to the right, הייסט צפון אדער נישט? בין האולם למזבח. So די, בדרך כלל צפון מיינט צפון פון די מזבח, די רעכטע זייט פון די מזבח. יעצט איך רעד נישט פון די רעכטע זייט פון די מזבח דא, corresponding parallel צו די מזבח. איך רעד אין front פון דעם, די area וואס איז ליידיג בין האולם למזבח, יענע צפון איז אויכעט כשר? אדער נישט? די main נפקא מינה. נפקא מינה איז אז אויב מען האט געשאכטן ביי די corner פון צפון, בין האולם למזבח, גלייך לעבן די טיר פון די אולם, יא? זאגט די גמרא, technically איז אויב אזוי, היות מען קען דארט שעכטן, מען דארף נישט דארט שעכטן, היות מען קען דארט שעכטן, לאמיר זאגן איך האב דא געשאכטן, 40 פיס אוועק, איז רבי שמעון העט זאגן, אויב רבי שמעון האלט ווי זיין זון רבי אלעזר, אז די גאנצע וועג ביז די אולם איז הולכה, איז הולכה נישט קיין פסיל, פארוואס? ווייל דו האסט געקענט שעכטן ביי די corner פון די אולם אין צפון, יענע צפון, און ממילא איז די הולכה ביז אהין איז נישט קיין פסיל. וואס? גערעכט! אונז זעמיר נאר מקבל די הלכה. אויב רבי שמעון האלט ווי זיין זון און אויב אונז גיימיר האלטן ווי רבי שמעון, איז הולכה פון דא ביז דארט איז נישט קיין פסיל. דאס זאגט ער. אמר רבא, אם תמצא לומר רבי שמעון סבר לה כבריה דאמר בין האולם למזבח אין מחשבה מועלת, צפון האט א דין צפון, איז דעמאלטס אין מחשבה מועלת בהולכת חטאות הפנימיות אלא מפתח האולם ולפנים. ואם תמצא לומר, אמר רבי שמעון האט אויך געהאלטן כרבי יהודה דאמר תוך עזרה מקדש. So אונז גייען יעצט flip ן די script אביסל. ס'איז דא אן עבודה, מען דארף זיך introduce ן, דאס איז אונזער rule. שבת נאכמיטאג, שבת צופרי בעצם, איז טוישט מען די לחם הפנים. טוישט די לחם הפנים, איז נעמט מען אראפ די אלטע ברויט, לייגט ארויף די נייע ברויט. עס איז דא א עבודה וואס הייסט סילוק בזיכין. ס'איז געווען בזיכין, ס'איז געווען לעפעלעך אזעלכע מיט מיט זאכן אויף דעם, און דאס האט מען מיט לבונה, און דאס האט מען אראפגענומען פון די מזבח, אראפגענומען פון די פון די שלחן און מ'האט עס מקריב געווען אויפן מזבח. Okay? מ'האט געלייגט פרישע. יעצט דאס דארף מען מקריב זיין אויפן מזבח. יעצט לאמיר גיין צוריק צוריק, מ'האט געענדיגט יעצט מיט יום כיפור. הולכה איז necessary פון די שלחן ביז די מזבח, לכאורה, right? ווייל דו קענסט נישט יא, דא איז הולכה א necessary עבודה, ווייל די מזבח איז נישט דא אין די vicinity. So דו מוזט, דו ביסט געצווינגען צו נעמען דאס און מאכן הולכה. ס'איז דא א מאן דאמר וואס האלט, רבי יהודה האלט, אז די גאנצע עזרה, די floor פון די עזרה, האט א דין מזבח. פשט איז אויב דו, אויב דו ביסט מקטיר אויף די floor, איז עס כשר. זאגט ער, דעמאלטס גייסטו נאר עובר זיין הולכה פון די שלחן ביז די טיר פון די אולם. ווייל פון די טיר פון די אולם, technically, קענסטו עס ווארפן אויף די floor, און קענסט מקטיר זיין אויף די floor, ממילא הולכה פון דארט ביז די מזבח איז א unnecessary עבודה. זאגט די גמרא, אם תמצא לומר אז רבי שמעון סבר לה כרבי יהודה דאמר תוך עזרה מקדש, איז אין מחשבה מועלת בהולכת סילוק בזיכין אלא מפתח היכל ולחוץ. ואם תמצא לומר סבר קדושת היכל ואולם חדא היא. אין מחשבה מועלת אלא מפתח אולם ולחוץ. So, יא, step one איז וואס איך האב געזאגט. Step two איז, די שאלה איז אזוי, די אולם, די אולם identified אלס די היכל, די אולם איז א area אינצווישן, אזא foyer area בעצם, אינצווישן די עזרה און די היכל. So, די אולם. identified אלס אולם, I'm sorry, אלס היכל, אדער אלס עזרה? אה, איז אויב אזוי אלס, אויב איז עס אלס היכל, איז דעמאלטס, איז אזוי ווי אינעווענדיג, איז דעמאלטס, עט, עט, דעמאלטס וועט די, דעמאלטס וועט די מחשבה ארבעטן ביז די טיר פון די היכל, פון די אולם, און ווייטער. אויב נישט, נאר ביז די טיר פון די אולם. כאילו צווישן די היכל און די אולם. דאס זאגט ער. יא, אם תמצא לומר סבר קדושת היכל ואולם חד הוא, אין מחשבה מועלת אלא מפתח אולם ולחוץ. פון די פתח אולם ולחוץ. וואס הייסט פתח אולם? איך האב געמיינט פתח אולם ולפנים. וואס פתח אולם ולחוץ? ניין איך פארשטיי, so ער זאגט basically אז ס'דא דא די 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 אולם, און ס'וועט נאר העלפן ביז די די טיר פון די אולם, אבער אינדערויסן פון די טיר פון די אולם איז יא, so meaning פון די שולחן ביז די טיר פון די אולם דארט איז שייך א פסול בהולכה, פון דארטן ווייטער נישט. אם תמצא לומר תוך הפתח כלפנים, אבער אויב דו האלסט אז תוך הפתח איז כלפנים, אז דאס אז די אינעווענדיג פון די אולם, דאס איז אויכעט, דאס איז אויכעט, האט א דין ווי די היכל, איז אין מחשבה מועלת אפילו פסיעה אחת, אלא בכדי הושטת ידו. אז דעמאלטס איז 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 די I guess ער רעכנט נישט הולכה אין די היכל בכלל. יא, די הערסט אזוי? ס'זעהט דא אויס, איין מינוט. אה, זייער גוט. איך האב אויסגעלאזט, איך האב נישט פארשטאנען, I'm sorry, איך דארף איין זאך קלאר מאכן. ס'איז נישט קיין גרויסע mistake, אלעס וואס מ'האט געדענקט פשוט איין איין נקודה. רשי זאגט א מורא'דיגע נקודה, פשוט צו מסביר די גאנצע גמרא. ווי באלאנגט די שולחן? so ס'איז דא א פלאץ ווי מ'דארף עס לייגן, יא, קעגן די מנורה, קעגן די שולחן, פיין אויף די רעכטע זייט. יעצט, זאגט רשי אבער technically, די גאנצע היכל איז כשר צו לייגן דארט די שולחן. Again, וואס איז רבי שמעון'ס idea? רבי שמעון'ס idea איז אויב ס'איז דא עבודה וואס מ'האט נישט absolutely געמוזט טון איז דאס פסל'ט נישט. איז היות די שולחן וואלט געקענט זיין anywhere אין די היכל, so לאמיר זאגן די שולחן איז ביי די טיר פון די היכל. יעצט, אינדערויסן פון די אולם, די ד' אמות, די ה' אמות, אינדערויסן פון די אולם קען מען נישט שוין מקטיר זיין. איז די איינציגסטע פסול פון די הולכת הפתחים איז נאר אין די אין די אין די area פון די אולם. ווייל די גאנצע היכל דארף מען נישט מאכן קיין הולכה, ווייל דו קענסט לייגן די שולחן ביי די טיר פון די היכל, און די גאנצע עזרה איז ראוי צו מאכן דארט דאס, איז די איינציגסטע זאך איז די ד' אמות. יעצט וואס טוסטו אבער אויב די גאנצע אולם האט א קדושת היכל? איז דעמאלטס אפילו אין די אולם אויך נישטא קיין הולכה, איז נישטא קיין הולכה בכלל. איז די גאנצע הולכה איז שטיין ביי די טיר פון צווישן די היכל און די אולם, און ווארפן איז רוקן די הענט, דאס איז די גאנצע זאך. נאר ביי די רוקן די האנט ווייל דו דארפסט דיך ווארפן. ווייל דארט ווי דו שטייסט בעצם קענסטו שוין פון דארט מאכן א הקטרה, איז איז די נאר ביי די אקט פון רוקן די האנט נאר דארט איז שייך א מחשבת פסול בהולכה ווייל any אנדערע part איז unnecessary. אין מחשבה מועלת אפילו פסיעה אחת, אלא בכדי הושטת ידו, נאר ווען ער רוקט די האנט, ואם תמצא לומר סבר, הולכה שלא ברגל לא שמה הולכה, אין מחשבה מועלת כלל. עס איז דא א דיעה וואס מען גייט זעהן בעצם אין שפעטער אויף עמוד בית, און וואס איז דארט איז דא א שאלה צו רוקן די הענט הייסט הולכה אדער נישט, אויב וועט רבי שמעון האלטן אז רוקן די הענט הייסט נישט קיין הולכה, איז ביי פתחים איז נישט שייך קיין הולכה, איז נישט שייך קיין פסול הולכה ווייל קיין איין part פון די הולכה פון פתחים איז איז necessary, ווייל אויב וועסטו זאגן אז די שולחן קען זיין אין די גאנצע היכל, און די שולחן technically שטייט ביי די טיר פון די היכל אין די אולם, און די אולם האט א דין היכל, איז דעמאלטס. איז איז אין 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 די קרקע עזרה האט א דין מזבח, איז דעמאלטס איז דארף מען נישט מאכן קיין הלכה, איי מ'דארף רוקן די הענט, דו ביסט גערעכט מ'דארף רוקן די הענט אבער שטות דאס הייסט נישט קיין, אונז גיימיר דא בלייבן און מארגן מארגן פיין, בשלום.